Tout le long de la berge, des croix de bois, grêles et nues, faites de planches ou de branches croisées, regardaient l'eau couler. On en voyait partout, et jusque dans la plaine inondée, où les képés rouges flottaient comme d'étranges nénuphars. Avec la crue, les croix devaient s'en aller au fil de l'eau grise, pour accoster on ne sait où, près d'un enfant qui épellerait sur la planche rongée, infanterie pour la France, et s'en ferait un sabre de bois. On eût dit que ces morts fuyaient leur tombe oubliée. De la file infime des autres morts les regardaient partir, leurs croix si rapprochées qu'elles semblaient se donner la main. Dans le taillis touffu, les églantiers fleuris tendaient leurs bouquets blancs, de mâchis en cueillis tout en marchant. Il approchait de la Tuilerie. Sur le toit éventré, le drapeau à croix rouge ne flottait plus. C'était une sorte de loque grise déchiquetée qui pendait le long de la hampe, le mur de briques percé de meurtrières en septembre avait été crevé par les obus. La tourelle abattue, la façade criblée, et à présent on pouvait entrer dans l'ambulance par 10 brèches. C'est pourtant là qu'on soignait les blessés, depuis que l'eau avait envahi les caves, et comme on n'osait rien allumer la nuit dans cette ferme repérée, on les pensait dans l'ombre, à tâtons, les doigts cherchant les plaies. Ceux qu'on ne sauvait pas avaient leur lit fait à la porte. Les trous étaient creusés, ils n'avaient qu'à sortir. Le cimetière aussi avait appris à faire la guerre. Il ne laissait plus ses morts aller à la débandade. Il les rassemblait en compagnie devant la Tuilerie. Il fallait se pencher, soulever une couronne de fleurs, une cocarde tricolore, faite de 3 haillons, pour retrouver un numéro de régiment, un nom. Le couteau d'un camarade avait bien gravé ces choses sur la plaque de ceinturon, mais la rouille les rongeait vite, comme si la mort avait voulu tuer jusqu'à leur dernier souvenir.